Já, komið sæl og velkomin í þáttinn Sósíalískir feministar. Þessi þáttur í umsjón mín, Marju Pittsdóttur og Söru Stef Hildadóttur. En við vorum áður með frétta einskot í rauðaborðinu en erum komna núna með þannan þátt sér á dagskrá. Við ætlum að fá alltaf gesti til okkar og ræða svona kannski ákveðin mál og Þetta annar þátturinn okkar, önnur vikan sem við sem sagt, keirum þessa þætti og núna höfum við fengið til viðtals við okkur Katrín Harðardóttur þýðanda og Maríu Hjálmtýsdóttur kynjafræðikennara. Velkomnar. Takk. Takk fyrir. Og við ætlum að ræða, Sara, við þær, Maríu og Katrínu, hvað tungumálið? Hið æsi spennandi málefni. Já. Tungumálið sem valdatæki. Já. Það er nú bara þannig að tungumáli getur verið valdatæki. Ég vil meina það. Já. Það er þannig. Hérna, og þú ert náttúrulega, Katrín, þú ert þýðandi og þú ert hérna kynjafræðikennari og hérna, þið hafið svona sterkan bakgrunn í alls konar kynjafræði í feminískum málefnum. Já. Ef ég segi tungumálið er valdatæki, María, hvað kemur upp í hugan að þið þetta er... Svolítið, þetta er stór brunnur. Já, tungumálið valdatæki. Uss, já. Ég bara, það fyrsta sem ég dettur í hug býtum, ég man ekki hvort ég lasa það, sá því þætti eða eitthvað. Það var þegar að hérna, það kallað niður í Frakklandi, fóru inn í herbergið í akademíunni og ákváðu hvað væri rétt franska og það sama gerist hér og ensku. Ég var að horfa myndum daginum hérna Oxford Dictionary það voru bara kallanir, akademísku kallanir Já. Og þeir fóru saman inn í herbergi og svo var bara samin hinn rétta enska og ég meina við þetta er sama hérna þeir náttúrulega bara búið til af valda stjætt tungumáli bara reglunar það töluðu allir alltaf svo komum reglunar eftir Já, samanber eins og, en Katrín Mér dettur hug sjálfsmynd einstaklinga af því að Það er hún sem birtist í tungumálinu og hvernig við notum það og hún svona, og þannig svona afhjúpast eða ljóstar upp þú veist, menninguna, tungumálið, náttúrulega, þú veist, hún er náttúrulega tvennt helst í hendur, tungumálu menning og einmitt segir mest þú veist, já, hver stjórnar þessu, hver, þú veist, leggur reglunar, Þannig að þetta allt greift í tungumálið þannig að þú veist, þó það sem veði, þú veist, sjálfsmynd okkar allra, þannig að, já, ég myndi segja auðvitað, absolút, valdatæki. Já, því að eins og við allar fjórar hérna, þetta bara skjóta einin í þessu samingi, að við höfum allar alist upp í það í okkar lífi og munum sennilega ljúka því, með því að bara geta valla að tala okkur sjálfa nema sem mann. Já. Maðurinn hrættur það. Já, í íslenska. Mann vanu því. Íslenska kynjuðu íslenskunni. Já, en ég meina þessi bara talsmáti. Já. Maðurinn hrættur það, mann vanu því. En ég fer, ég nota þetta. Hvað gera menn? Það er alltaf. Menn er alltaf að tala. Menn er alltaf að tala og segjum. Já, nákvæmlega. Já. Menn kunnar rétt íslensku en ég hef mjög oft pælt í þessu því ég fer alltaf inn í ef ég sé þræði á Facebook þar sem hefur að ræða hvort að konur séu líka menn á bara dýfi ég mér honi því að mér finnst það svo skemmtilegt en sko ég til dæmis nota maður mig sem eins og persónufornafn þú veist þetta bara maður er alltaf að þessu en ég skilgreini mig samt ekki sem mann þú veist það truflar mig þegar það talað þú veist, það eru þrír, við erum ekki fjóri menn hérna inni að ræða saman. Einn er bassalandi, annar er á túr. Menn eru ofta að fæða og menn, já.
Við erum ekki fjóra menn að ræða málið. Nei. Málin. En þú getur ekki annað að vísa því þér sem mann. Nei, já, nei. Að því tungumáli býður ekki upp á neitt annað. Samanberað eins og með orðabóka útgáfu, já, að þá... Við erum svolítið að reyna svolítið að nota mann. Ég líka, ég sleppi ofta að vísa því sjálfa mig sem í svona óhlutbundið. Ég segi bara, eða hvað sem, hérna, ég segi bara ég. Já. Það, ég segi bara það sem mér finnst, en ekki hvað manni myndi finnast. Já. Já, svona. En ég að segja að þú veist, þetta okkur tamt í tungumálinu. Já. Og það engin hliðstaða fyrir önnur kyn. Mm. Þú veist, það verða allir að vísa í sig samanber, hérna, akademisku kalladnir að valdakalladnir sem að ákvaðu hér rétta tungumál, saman hér tungumál það Já. Að ef það kynjað þá kallkynið ofan á. Já, eða og er hlutlust sem það náttúrulega ekki neitt. Mm. En þeir náttúrulega, þeir menn, bjögu til reglunar og menn bjögu til stafsningorðabækunar og málfræðbækunar sem okkur voru kenndar. Mm-hmm. Og skrifuðu orðabækurnar. Við fengum náttúrulega ekki rétt í prófum eða þú ætlar að ná samvöndiprófunum þá þurftur við náttúrulega að skrifa rétt og nota máli rétt með reglurnar sem að menn bjögu til. Mm-hmm. Ég ber í brjósti svo litla von af því að í starfi mínu sem þýðandi þá ég oft beðin að sko eins og til maður að fara í lesa yfir leiðbendingar og alls konar bara, þú veist, vefsíður og bara, við erum að tala sko alls konar nytjateksta bara, og svo reynda líka í bókum, en hérna, það hefur það fer meira eftir samhenginu, en í þessum nytjatekstum þá ég mjög oft beðunum að hérna, taka tillit til, hvað kallaðu það? Já, bara... Kvár? Nei, bara ekki, taka tillit til Já, hlutleysis. Hlutleysis, já. Já. Please use hérna hvað segir þið? Kynhlutlaust Já, þið segir það ekki eins og bara þú veist, þetta var orðið bara svona common knowledge svona úti bara, já, og getur að vísa því bara og það með þess að minna, það tilvísunarkerfi heilu tilvísunarkerfin í Bandaríkjunum og Evrópu, sumistar í Evrópu sem eru bara, já, hérna það má nota þú veist, það leifilegt að nota hérna, til dæmis það sem gæti verið jafngildi hán á Íslandi, það hérna, þú veist bara fól þeir, já, hérna singular það er bara fleirtalan í rauninni þau í fleirt, já, eintölu þau eintölu þau, gæti hvað myndir þau þá að segja? Ég hef notað í einn þýðingu þá notaði ég hán bara, þá notaði ég bara hán á því að það var ekki víst þetta er hérna Roxane Gay í bókinni Hungur og hérna og þá er hann að tala sem sagt partnerinn sinn eða partnerið enskan alltaf að því að félagi nær þess ekki en hérna ást mann sitt lífsförunaut allavega hana og sem ég sem sagt skilgreinir sig ekki og hérna og þá bara lá beinast við að nota hán og hérna og við gerum það og ég meina við útgefandinn vorum bara sammála það það myndi passa og hérna ég spurði mér sér Roxane að ég sendi henni hún bara já auðvitað meina eðlilega þetta mjög flottur aktivismi þegar fólk bara neitar að skilgreina sig samkvæmt þessu tvíhyggju kerfi það mjög flott að því það algjörlega nauðsynlegt til að brjóta náttúrulega niður þú veist þetta feðraveldi og þetta karlaveldi sem við erum að tala með í dag bara í gegnum tungumálið ég hef passað mig mjög mikið sko nú býð ég til alls konar leiðbeiningar með verkefnum því ég að kenna í menntaskóla og hérna Já, ég býti texta og ég hef verið að senda, ég er umsjónakennari, sendi vikupósta til foreldra og svona. Og þar hef ég passað mig mjög mikið að tala fólk og ég segi þau. Já, veist, og við öll. Og við öll og ég vanda mig alveg við það og svo verður þetta ósjálfrátt. Að því að núna finn ég það að þegar ég gerir þetta ekki, þá trufla það mig. Ég bara, veist. Þetta venst líka þetta venst svo svona, þetta með þú veist að því að við erum konur og menn og eitthvað þessi tvíhyggja sko ég hef lært það mitt að því að eiga kvár að hérna maður notar allt og lítið orðið manneskja veist, að því það bara þegar fólk spyr og hvað ertu ekki kona og ekki maður eða hvað ertu þá og þá segir hann bara ég er manneskja og maður svona bara já auðvitað við erum alltaf bara öll manneskur þú er einstaklingur flott sumir vil ekki nota orðið einstaklingur sumir með meinilla við orðið einstaklingur en svona sér maður nefnilega kannski þú veist hvað
valdakerfi byrtist já. rosalega sterkt í gegnum tungumálið. Mm. Þannig að þetta er líka... skilgreinið ekki, já, já. Að þá lendir þýjandinn í, þú veist, smá boba. Það er alltaf þetta að finna leiðir. Já, en ég segi, þú veist, en ég segi að þú veist, það er náttúrulega þetta sem er að halda aftur af einhverju svona þróun, þú veist, að því raunverulega við ætlum að breyta menningunni, þá þurfum við til þess að breyta tungumálinu. Já, alveg og ítrekkað verður bara skapast einhver upplausn og glundroði bæði kommentakerfum. Sumir verða reiðir. Sumir verða bara mjög reiðir. Menn verða reiðir. Menn verða reiðir. Menn verða reiðir. Mér lóka líka kannski hans að spurja þig, Katrín, að því, já. Sko, ég hef svona velti fyrir mig líka, að því það ekki bara það einhvern veginn að tungumálið kynjað, heldur eru við líka með þetta nafnakerfi, og sem að endar alltaf AN og hérna, og N og UR og allt þetta, þú veist, nöfnin hvort það karl eða kvennafn og eitthvað svolega, svo minnst vega alveg rosalega fá nöfn sem að einhvern veginn þú getur ekki kynjað. Það til einhvern veginn finnst mér allavega í ensku rosalega já. Mikið nöfnum sem eru bara geta gilt fyrir hvort kynið. En eru þau ekki bara kynjuð samkvæmt hefð? Eða hvaða kyn sem er. Ég meina það var ekki bóndin sem óskaði eftir því og fekk samþykkt að hann má núna, hann heiti Sigríður. Við erum alltaf með mannanafna nefnd. Jú, jú, jú. Af hverju erum við með mannanafna nefnd? Það er síðan önnur stór spurning sko líka. Er hún ekki búin að leggja upp laupana? Nei, ekki alveg held ég. Ég held að hún sé í einhverju mynd sko. Og vanda kváranafna nefnd. En núna er það þannig til dæmis að þú getur, ég var að mynda bara velti þessu fyrir mér og sé hérna fyrir nokkunum dögum sko, að því hérna nú heita sem sagt bæði börnin mín sem eru skráð sem sagt kynsegin í mannanafna hjá mannanafna nefnd til þess að því að þau eru kynsegin og allt það eða transfólk en þannig að þau geta skráð eftirnöfni sín í rauninni Búrið það ekki? Jú, en þau geta veist. Líka bara verið skráð sko, eins og bara dóttir mín sem er skráð eftir mér og heiti bara Maríu ekki Maríu dóttir hún heiti bara Maríu ég er með þannig millinafn ég er Stefáns Já. Og svo ég með styttingu, Stef. Bara á, þú veist, hérna, rithættina minn sem stef punktur. Já, en þarf ekki vera kynsegin til þess að fá það í gegn, gastu fengið þið, hvernig gastu rökstu það? Ég gerði þetta 2011. Ok, vegna þess að ég frétti það allafana að þú þyrtir, ef þú væri með kynsegin skráningu, þá getur þú skráðið svona. Annars ekki. Nei. Annars ekki. Ég lék eftir hérna henni Erl, byttjum við, Mig grunar að þú hefur rökst, þú ert að rökstuðið að degnin. Hérna... Getur það ekki verið? Auðvitað ekki. Þetta er kona, svo ég man ekki hvað hún heitir, ég er að vísa í konuna sem hann var fyrir mynd. Er hún ekki kona einhvers, dóttir einhvers? Hún var dóttir einhvers, jú. Það er alveg stólið mig núna, bara því ég sitja hérna núna. Já. En þetta gerði ég 2011 og þá var ég að leika leikin eftir öðrum konum, sko, sem er raunverulega það sem þú getur gert er að þú tekur bara... Er það bara því að þú ert með tvö nöfn eða? Ég hefur geta verið bara Sara Stef? Nei. Nei, ég hefur geta verið Sara Stefáns. Þú gæti það að þú væri trans. Já, mjögulega. Yeah. En mér erst þetta nú bara svo við... Eða ef þú væri kynsegin, segi ég. Þetta er algjört valdatæki. Ef þú væri kynsegin, þá getur það. Já. Og sko, já. Ég veit, sko, og það er líka, ég meina, ég var að hlusta útvarpiðum daginn og voru að tala hvað væri margir kynsegin á Íslandi. Eða eitthvað þátt hérna verið öðaborðið eitthvað hérna og það var einhver ákveðin tala og ég sem er mér í að þetta er bara ekki rétt tala vegna þess að það er fólk er skráð líka kynsegin til þess að geta haft nafni sitt eins og það vill Já, er það? Já, þannig að prósentan er hærri, þú ert ekki raunverulega kynsegin Já, þú getur verið trans eða hvað en hefur skráði kynsegin Og það mátti velja þig klefa í sundi Já, þú veist, af hverju mátti ekki bara heita það sem þú vilt skilur við, já, af hverju þarf þetta að vera en svo fyrst, en talandi manna nafna nefnd einmitt, og svo bara svona nafna hefðir ég meina, ég bara geri ítrekað athugasemdir við, þú veist, að fleiri kennir sig ekki við móður þú veist, að því að raunverulega það, ég myndi telja að það væri líka hluti af, þú veist, þessu tóli til að taka niður feraveldi og þeirra menningu er að kenna sig þá við móður eða breyta nafnin einhvern veginn svona þannig að þú veist, getur einmitt. Vísað í foreldra þína án þess að sé bara faðir. Já, einmitt. Þú veist, að því að hérna, það er enn eitt í þessu. Að jukka þessu aðeins til. Já, einmitt. Já. En svo, já, já, akkurat. En svo erum við líka með, sko, náttúrulega, við erum með rosa, sko, stéttskiptingu í tungumálinu sem við kannski sjáum ekki eins og mikið hérna á Íslandi, svo til dæmis í Bretlandi er það alveg rosalega augljóst, sko. Já, hvernig þú talar? Já, hvernig þú talar? Jú, við höfum það líka hérna og ég hef tekið eftir þessu líka, sko, það er mjög fyndið að maður skoðar kommentakerfin, eins og sumir gera. Já. Að þá, þú veist, ég hef
tekið mjög mikið eftir því að, að fólk leifir sér að tala niður til þeirra sem skrifa vitlaust. Já, mitt. Já, já. Einhvern veginn. Les blindra á svona. Já, þá ertu mm-hmm. bara hálfviti. Já. Mm-hmm. En svo hef ég líka séð alveg að það er stundum, sko, það er munaði hvernig fólk skrifar á hvað skoðum það er. Make it sense. Já, já. Skil ég. Já. Þannig að heldur að það lýsi það er skautun já, já talandur skautun kann, þú veist, stjættskipning í skólakerfinu já, þú veist stjættskipning í Íslandi, já vald þú veist, það að tala góða og fína íslensku opnar fyrir dyr á þann hátt að það tekið markaðir sumstaðar þar sem annars væri ekki tekið markaðir þannig að bara rétt íslenska meðan við bækunar sem að menn gerði henni galda þú veist hún opnar fyrir þér aðgang að til dæmis bara því að vera marktækur í skoðunarskiptum á netinu, einhvern veginn. Svo að þú kemur bara að skrifa svo vitlaust, að þá er meira leyfi að drulli við þig. Þetta er sama hvar þú kemur, rödd þín heyrist betur að þú kemur til læknis og þú ert vel málfarin. Nota betri orð. Og nota betri orð og það heyrist að þú ert með einhverja menntun og eitthvað svona. Heldurinn ef að þú ert bara... ómentu manneskja já, það er bara þannig og þetta er ekki endla meðvitað það er bara svona þessum er rosa mikilvægt að meðvitað líka þetta já, en þessum er mótstaðan líka svona mikil já, þú veist gegn því að tungumáli breytist til þess að viðhalda já, til þess að viðhalda þessu valdakerfi mér finnst að þið fyndið alltaf að það er alltaf að vera að tala um ykkur glundróða í málkerfinu eða mál eða mál, eða er eitthvað út af beigt eða við bætum við fornafni og það verði eitthvað upplausn í samfélaginu íslenskan ónýtt já, já, bara að, það, að þú veist að fólk mun ekki skilja hvort annað og það sé ekki þú veist, ég ætla rétt að vona að í framtíðinni þá munum við ennþá hafa ágætt menntakerfi þannig að fólk eða börn eða unglingar eða fólk bara almennt já, hafi allavega vita á því að ekki ráð fyrir alveg eins og í dag mína já, vita á því að, að tímanir breyttust og þú veist að það var tekið kerfi, nýtt kerfi eða þú veist að já, að áður fyrr þá bara ótrútt allir þurft að tala um sig í karlkyni það var, þú veist, eftir, ég vona það eftir 200 ár, eftir, ok, tökum 100 ár aðlögunatíma það verður upplaust glundróði, ég held að sé alveg að þessi, þú veist að hérna, að það sé þess virði að upplaustin sé nei, hérna, já, hvað segir maður að hérna að allt þetta rugl væntanlega eða áallega rugl sem verði bara vel þess virði ef það, þú veist, ef það eru mannréttindi og þú veist, að börn okkur eða barnabörn eða barnabarnabörn að geti, þú veist, lið vel í sínum skinnja því að það jöfnur, snýst um það kannski, já, jöfnur, já, það væri fínt en já. Svo getum við líka pælt í því að þú veist, tungumála hefur alltaf breyst Já, tungumála elgar ef þið horfið á sko þætti frá 1980 og 70 og 60 og guðmi góður allir hvernig viðtöl voru já nú hér sestur hjá mér hátur ein, og fólk tala yður og oss og vér og allt þetta veist, þér að það breyttist en svo ef þú fer líka ennþá ef þú ferð ennþá aftur að þú skoðar ég vel gummil handrit já þá sérðu sko því líkt dönsku slettutnar já, og það hálfa væri nóg og það þótti rosalega fínt mál en var bara já. Því líkt mengað en það var líka við tölum mikið í rauninni hreinna mál í dag heldur en þá já, ég meina það var bara fína fólk sem kunni góða dönsku og það var alveg bara já, og starfsinn, það þarf ekki að fara lengur en bara inn á tímarit.is nokkur áratíu tilbaka og þá sérðu alls konar rítótt einmitt sem hefur breyst þannig að fólk talaði að inn almúin þú veist, puppetinn talaði alveg nokkur tungumál og því að það var mállýskan og það var, þú veist, og svo er náttúrulega bættist eftir sem þú veist þærra upp í valdastöðunum bættist latínan við en það, veist, það voru alveg fullt af mállýskum í gangi og fólk talaði saman þú veist, og eða bara með handapatti þessuna, en það þú veist, og það voru svona kem þú veist, það voru ekki jafn skýr mörk á milli þú veist, og þá kannski minni polarising eða þessi skautun sem var að tala mjög minna af því, af því að það var meira leyfi til þess að já, eða hvað meina, en aftur þá raunverulega kemur tungumáli þannig gegn líka sem valdatæki þannig að því betur því, já, því flottara eða sem sagt já, því mentara orðfæri sem þú hefur, því hærra rístu þú veist, því fleiri dyr opnast fyrir þig og því meira marka tekið á þér þar sem þú kemur já, já. Ég nú safna í gömlum barnabókum
og svo hef ég reynt að lesa sumar gamla barnabækur fyrir barnið mitt í dag. Ú, já. Og það má gefa mér gamla barnabækur. Bara koma því. en sko, svo hef ég lesið þær fyrir barnið mitt í dag, bækur sem eru kannski ekki nema 40 ára. Já. Og hann skilur ekki helmingin, sko. Nei, einmitt. Bara að því að þær eru bara uppskrúaðar og einhvern veginn, bara annað orðfæri og það hefur ekkit orðið einhvern glundruð á leiðinni, sko, ég hef ekkit séð það nei, nei, fólk nei. Hefur talað saman allir tíman. Já, en það væri líka áhugavert, nú bara þekki ég það ekki hvort að hafa verið gerða, ég meina Eiríkur Rögnvalds tala svolítið þetta, því nú fór hann, sko hann er yfirlýstur gamall svona málfars fasisti og prófessor sem að síðan raunverulega sko, snerist á sveif með kynsegin, tungumáli, já. Kyn hlutleysi já, og því að brjóta niður þú veist það sem ég myndi segja væri þetta valdatæki og hann mjög ötull í því starfi og þeim aktivisma og mjög flott að fylgjast með honum en sko valda þú veist, karlkynið málhefðina sem við erum með ætla að hafa verið gerðar eða þekki til rannsóknar jafnvel þá ellendis frá það sem hefur verið gerð rannsóknar á svona almenningsupplausn eins og við erum að horfa á núna, við erum náttúrulega með mikið af fjölmiðlum og mikið af samfélagsmiðlum, það sem verður svona upplausn, þú veist, þessi hvítir miðaldra kallar, ryðjast fram á ritföllin og skrifa hverja, við erum búin að sjá nokkra greina núna undan það. Það er áhugavert að skoða hverju það eru. Jú, áhugavert. Menntaðir fullandi menn. Já, þetta eru menntaðir hvítir eldri kallar sem er að tala niður og hafa áhyggjur. Og þetta hefur gerst nokkru sinnum núna og er svolítið að útskýra málin fyrir manni. Þetta er svolítið svona athyglisvert að menn eiga það til. Já, menn eiga það bara til. Mjög mikið myndi ég segja. En mér finnst þetta svo afhjúpandi í menningunni og mér svo skrítið þess ekki vera að tala einhvern veginn meir um þetta. Akkur er ekki klikkbeit á DFF um þetta. In droves, þegar þetta kemur upp að þá bara hver pistillin á fætur öðrum ég hef ekki séð jú, ég meina ég get satt eins og hérna einu af mínum uppáhaldsbókum þetta málefni á ensku Word Slut eftir Amundu Montell bandarska konu hún talar þetta líka að þeir sem, hún er akkurat að tala þetta það, að fólki sem að er hvað gaggrinast á femíniska málstýringu, eins og ekki kallað það, er meðaldra eldri kallmenn. Og þú veist, að þeir eru, að það hryktir í þeirra valdastöðum. Maður finnur það, að það er bara eitthvað, þeir eru að missa tökin og það er þetta, ég held að það sé, þetta er líka bara eitthvað, ég vil alveg fara jafn langt og bara, þú veist, Gríklands, bara upp á okkar menningar. Þetta er, þú veist, þetta er alveg, þetta er, svona rótfast í okkar svona vestrænni menningu að það er, þú veist, það þarf að vera stöðugleiki, það þarf að hafa allt undir kontról, sko. Röðuregla. Já, að það er það. Já. Þetta snýst það og það er eitthvað, og svo er þetta kemur náttúrulega, þú veist, kristindómurinn inn í, þetta svona kristna hvað heitir þetta? Öll þessi karl stýrðu öll, þú veist, eins og bara að þú nefni Gríkland sem er yðurlega kallað jafnan vagga siðmenningarinnar. Jú, einmitt. Ég meina, hún er allt nema það. Ég meina, þetta voru fjárhagslega sjálfstæði kallar sem að höfðu atkvæðisrétt, eða ekki? Jú. Og svo voru konunnar ykkur stærri henni. Já, og aðrir fátækari kallar. Það er endalaust þessi sama speglun, raunverulega, á þessari auðmagsstýringu valdsins líka, sko. Þú veist, þess að taka það inn. Jú. Já, og þetta er náttúrulega menningarlegt kapital, tungumálið. Það er það. En ég gerir bara þess að segja, þú veist, hérna, þetta ákall, sko, það er svona, hérna, er náttúrulega mikilvægt að gera bara þætti eins og við erum að gera núna til þess að tala með þetta, en svo eru náttúrulega eins og þú getur gert þetta í gegnum nafnið þitt, þú veist, þú getur, það eru ýmsa leiðir fyrir fólk til þess að eiga við. En ég hugsaði þann daginn að því ég var einmitt að skoða nafnið mitt og spáði hvort ég ætti að láta breyta því og svona, þá fekk ég alveg bara svona eitthvað. Svona tilfinningu að ég væri bara að svíkja pappa minni sem er svo rugglað einhvern veginn og svo að sama tíma hugsaði ég bara býtu en af hverju í fjandanum þarf ég hef ég verið látin kenna mig við pappa minn alla mína ævi en ekki mamma mína veist, en hvaða, svíkin við hana ég meina hún er aldrei sérst að brendi já svíkin við hana eru svo stór einhvern veginn þannig að ég hugsaði bara þetta er fáránlegt þetta er fáránlegt þetta er líka einhvern veginn sjálfsmyndin nafnum þetta sem ekki ég já og svo bara ég er svo bara ég er orðin þetta gömul en nú ertu kannski fann að hljóma þessu hvítu með að því að í raunvíðlega þú gerir þessa breytingu þá er vissulega svona þetta er svona
breytingataskeið sko. Ferli, já. Já, ferli, það sem er, er skrítið að hugsa nafni sitt breytt. Já. En á endanum þá er það, ég meina, ég get ekki verið neitt annað en Sara Stef Hildadóttir í dag. Já, já, ég skilji. En ég breytti núna fyrir rúmi 10 árum, en ég myndi segja þetta væri mjög svona stutt, pínu sorgatímabil, Ég skilji. Stutt sorgatímabil meðan þú varst að breyta? Nei, nei, ég var ekki sorg, sko. Nei, svo, nei, hvað sagði? Bara svona aðlögun. Svona aðlögun að hafa nýtt nafn. Mér finnst það að þetta fara í gang svona eins og MeToo-bylgja, eða þið veitir svona bara meme, þar sem að bara allar konur breyti nafninu sínu í, Það heiti Jarm, fyrir ekki að Jarm, ég vil fá Jarm, ég vil fá Jarm þar sem allar konur breyta nafninu sínu í, að, kenna sig við móður sínu Já, líka bara kallar, ég meina þeir eru líka maður, og kallar líka Já, rétt, ég er náttúrulega alinn upp í reglunum sem voru búnar til af mönnum í gamla dag, þannig að ég alveg klofin, sko, í tilfinningunni ég læta að fara í töðanum eftir þegar fólk segir mér hlakkar til og ég leiðir þetta bönnum mín stanslu þegar þau segja ég sendi þér þetta það var sagt mér og ég fæla bara líkamlega einkenni þannig að þú veist í mér býr lítill miðaldra gammalt kall, reyðu hvítu kall sem að finnst svona breytingar úkslega óþægilega það glundroði hér það bara, en á sama tíma þú veist, ég er í rauninni svolítið klofin í þessu tilfinningunni og svo rökhugsuninni sem er náttúrulega mjög feminísk hérna, í börnin mín eru kennd eftir mig frábært þannig að en, ég, meina, ég er líka býja á því að maður minn er útlenskur og við hann getur, það þau eru líka með eftirnafn það er með loophole loophole, yes, já, akkurat, já, ég er svo heppin ég er náttúrulega ég ætla að fara að mæla mig kynbótum fyrir alla fyrir, já, kynbótum þannig, þetta er einlaust náður þér í útlenskan mann og þá þekkist líka ég fæ alltaf aðeins, mér sortnar alltaf aðeins fyrir augum þegar ég sé að þú veist, fólk kalla sig vísar í föður sinn og svo ættanafn mér staðar svona double whammy sortnar þér fyrir augum mér sortnar fyrir augum þegar ég sé þetta blæðir aðeins úr eyrunum já, ég skil koma Jónsdóttir Væsappel Já, að því svo verður líka eitthvað svona skrítin kynjabarta að því að löngum var það þannig að ég meina það mátti bara taka ættanefni kallegg munið konur, again, voru bara ósynilegar ég meina þær fá engin þú veist, Væsabel eða Tórótsen eða Tórensen eftirnöfn þær voru ekki genið merkilega þannig að það í sjálfu sér verður síðan eitthvað svo bjöguð bylting þú veist, þegar þær mega síðan taka Tórensen og Tórótsen og eru þá líka þú veist, með Róbert Stóttir það var eitthvað líka sko þegar ég egnast yngsta barnið mitt að þá sagt, var það ekki feðrað lengi vel að því bara foreldrarnir voru svo latir að það var átt þurft alltaf skilin einhvern pappír og eitthvað svo þegar, og þannig að barnið var kennt við mig alveg bara alla já, það gerir sjálfkrafa öll leikskóla svo þegar barnið kemur í grunnskóla þá var svona eitthvað pikkaði faðirinn í mig og hvort það ætti ekki að hérna, fara að feðra barnið og eitthvað svona og þá þurfti, hvernig var þetta? Það var eitthvað neginn þannig að ef að barnið átti að heita föðunafninu þá þurfti sagt, pappin að samþykja en ef það hefði verið breytt aftur yfir mig þá þurfti ég ekki að samþykja það var eitthvað svona, það var eitthvað svona í kerfinu þannig að það var bara kallinn trompa bara konuna já, kallinn trompaði konuna í því að eitthvað neginn arinsera nafnabreytingum það líka sjá allir þegar barnið kemur út úr þér ég veit það, það hafði eitthvað með það að gera samt líka en það samt hefði ekki þurft að koma út úr mér barnið skilur það var samt í rauninni ekki beint þannig en ég ætla ekki að sverja fyrir hvernig það var en ég man ég var brjáluð yfir þessu í sko 3 ár held ég þannig að hérna ég ætla bara að rifja upp hvernig það var já, akkurat þessi þetta var ekki rétt einmitt, en hvernig nú hérna, þú, því að við líka báðar bakgrunni í spænsku sem er mjög, það er mjög kynjað tungumál ekki satt? Jú, mikið rétt Jú. Hvernig hérna, er einhver svona vitið til þess þeir eru Suður Ameríkumein báðar, já. Ekki á Spáni svo mikið, er mikil svona barátta, feminísk barátta þar til dæmis fyrir að, fyrir þessu kynhlutlega tungamáli já, það er til dæmis þetta er alveg bara, nei, segð þú nei, þetta er alheims vandamál, pæling vandamál, já. Það er svona mis mikið eftir tungumálum, tungumálin eru mis kynjuð, jú, ég veit ekki hvernig það er í Finnlandi, það er alveg ekkert málfræðald kyn, þannig að þú veist þau kannski bara
svolítið heppin, súkkulaði. En hérna, jú, á Spáni, ja, ég tala í Argentínu, því þú ert með tengsl. Með Mexiko, Puerto Rico og eitthvað. Ég hef séð það mikið í eins og til dæmis bara kennslubókum, nú var ég að kenna spænsku. Svona að þar hef ég séð alltaf, hérna, oftar og oftar eins og að því að orð enda og eða að eftir kalkina kvenkinni. Þannig að barði kalkina kvenkinni. Og þá notað attmerkið að því það svona svo A inn í O. Þannig að þá það sett í staðan fyrir annarkvort og þá verður í rauninni koma bæði til greina. En það svona þá því ekki. Tökina, er ekki borgin? Nei. Alveg rétt. En í Argentínu, það svolítið áhugavert að því að þar eru þau búin að nota þau les. Þú veist, það los og las fyrir, fyrir kallakonu náttúrulega og þau segja les. En svo eins og bara þeir eins og þeir já, mákona mín, já, hún það er, svo, þau, hún notar rosa mikið les og það er sko þá er þetta lesni nés ég er mjög erfitt með þetta sko já, þá breytir óin og aðan í ég hvítið mig aldrei kallinu mér er bara kraumandi sko já. og líka því að þau notu þetta nú, ok, ég heldur en þetta jú, en þú veist þau notu þetta sko allt og ég, þú veist að þeirra þau byrja að nota nin yes börnin mín og ég bara en þú veist af því að þá fannst mér þetta eins og þeir voru strákar þessum tíma það eru en þá en þú veist ég átti bara tvo og hérna og ég var mér kom svolítið við mig að hún skildi ákveða að nota nin yes að mér óforspurður og ég bara byrja en Þeir eru ekkert að pæla í þessu, þú veist, þeir eru bara í sínu, þú veist, bara ninjós. Já. Og mér fannst þetta, og ekki ninjós hlutlösa, ninjós, ekki þetta... Bönn. Já, bara bönn, já. Já. Þannig að, og hérna, já, þannig að ég var svolítið svona, já, þá kom hún að kalla hann upp í mér. Já. En hérna, og mér finnst þú að það er svona það svolítið. En þessi hvíldu mjaldra kallar sem að eru innra með þá, sko, það sýnir kannski einmitt enn betur hvað það mikilvægt að vera í einhverju baráttu. Vera vakandi, þú meðlutum. Já, ég meina því það náttúrulega ekki náttúrulega mál að hvíldi mjaldra kallin, þú veist. En þú sé, sko, eins og því þú varst að tala sko, kynjunin í spænsku, að það ertu með, þess að þú ert með kalkin og kvenkinni strákur og stelpa og svo í fleirtölunni ef þú segir strákar, þá það í raunni börn. Þannig að kallkyni verður alltaf fleirtala. Tekur yfir, já. Padres verður foreldrar sem er það líka padres, feður. Einmitt. Þannig að kallkyni í fleirtölu er alltaf yfir allt. Það trappar allt. Segir þessu ekki færaveldis ekki til. Já. Það er mjög kall. Þetta var ekki, ekki að það segja, ég var enda að segja mannin, er úrna útskýrta fyrir manninum eftir 15 ár saman, sko, en hérna samt bara að því nú eigum við stelpu líka og bara, já, þetta er síst kyni. Og það er endar æðislegt orð á íslensku, Er það mótvegi við bræðra lag? Já. Ég veit ekki. Ég veit ekki heldur að því að þú veist, var það þá, var í þannig den, þú veist, var, þurfti þá að segja sýst, er það þá, þurfti að tala stelpu hópin eða, þú veist, eða var, og strákanum voru þá settur undir sama hóp og stelpunar. Eða stelpur, já. Þetta er svo sýstur. Já, þeir eru náttúrulega smætta. Þetta er kyn, er kannski ætt í þessu, eða fjölskylda í þessu samhengi. Já. Ekki kyn, þetta er svona, fjölskylda sömu systra eða bara eins og kyn á ensku það er skemmtilegt, ég bara, maður er að spyrja Eirík og Höskuld og já, það var það sama spyrðu menn já, það þarf að spyrja menn að segja menn þetta menn hafa mörglega en ég annað með Spán og því að ég veit til dæmis að til á Spáni, þú veist, í Kastilísku þá sem sagt var fyrir nokkrum árum það er svona minnum 10 ár síðan minnum 5 sem voru að það var mikil umræða feminíska málstýringu og það gefnar út bækur og talaði þetta kynhlutleysi meinta kynhlutleysi og hérna og það alveg sko mjög heitt umræði og þetta var svona sama tíma og biblíuþýðingin hérna var að koma út þetta var svona 2012 eða ekki hvenær var það, 14 eða hvað þetta það leiti, svona 10 árum síðan og hérna og þetta var svolítið svona sambarlegt og það var eitthvað það voru þessi skautun Já eða nei, þú veist, ekki þar á milli og svo, og hérna og það var einmitt þetta bara með þú veist, að það var möguleg upplausn og hérna, og bara að fá þú veist, merkingar, óreiða og ég veit ekki hvað þannig að það er alveg Já, þetta er það, þetta er hræðslega áróður
Já. Hvað verður vel bara, hann og hún á, hvað, ég veit, ég á. Já, en eins og varst að segja áðan, sko, eins og varst að segja áðan, ég meina það hefur, þetta er ekki að gerast í fyrsta sinn, tungumál eru lifandi, eru líka að breytast, þannig að það er það sem er líka, verður eitthvað svo afhjúpandi og skondið og hræðilegt, já, að horfa á þessi viðbrögð, þú veist, við þessum hérna breytingum, endurtekið. Já, og, er konur hérna, þurfa að taka völdin yfir tungumálinu sínu? Er það ekki líka svolítið? Já, það er pöng í því. Já, það er það. Það veitir ekki það. En það, svo verður maður að passa sig að tala ekki um að konundar sé að fara að taka yfir. Nei. Við viljum ekki skapa þetta og glundroða. Það er eitthvað valda ójafnvægi. Við viljum ekki taka það. Þetta heitir málfræðilegur kynusli. Ég er svolítið mist hans það. Málfræðilegur kynusli. Já, þetta er þannig. Já, usli er nú alltaf svolítið. Gott að hafa smá usla. En mér, það sem er kannski líka kemur svona svolítið fram í þessari umræða allri um málfræðilega kynuslan er sko hérna vilja leysi þeirra kallana til að horfa á raunverulega þú veist svona kúnasögu kvenna og kynsegin. Já, þú veist að, bara á sama hátt. Hvers eiga þeirra eiga gjaldasagra samt? Þetta er ekki, þetta voru feður þeirra og afar og þetta voru ekki þeir sjálfir. Já, það mér hann að hvíti miðaldra kallinn María Péturs vinkona mín að tala. En þetta er ótrúlega áhugavert hvað þetta speglast alltaf eins sko, þú veist, já. Að hérna að það má ekki hrjófla við neinu. Nei. Nei, en þetta er svo að maður hugsa þetta bara svona út frá tilfinningunni sinni sem manneska, að þá einmitt upplifi ég það því að þegar við förum aftur í sko konur og líka menn og allt þetta sem er alltaf og þessi umræða sem er alltaf í gangi á eins og málfars þátturinn hann að grúpan á Facebook eða hvað heitir. Málspjallið. Já, og að sem sagt, það er alltaf sko já, ef ég hugsa þetta bara út frá minni tilfinningu þá finnst mér ekki verið að tala um mig þegar verið að tala um menn. Nei, ég er að segja sama. Þannig að mér finnst þetta vera útilokandi. Já, það er ekki kannski það bara því ég búin að vera svo lengi eitthvað kroppi í naflanum mér og pæla í því. Það fullta fólki sem er ekkert að pæla í því og finnst það bara einhvern veginn, já, já, bla, þú veist. En ef maður pælar enn síði, þá er þetta útilokandi ef þú fylgir bara gömlu reglum og lefur sér ekkert að breytast. En þetta er bara eins og lögmálum norm, þú veist, að þú getur hafa orðið fyrir áföllum, jafnvel ofbeldi, án þess að raunverulega skilja að þú varst fyrir því, vegna þess í þínum reynsluheimi, þá var það normið. Já. Þannig að normið að þurfa alltaf að vísa í sem mann, þú veist, til konur og kynsegin, að vísa og vera svona þvingu til þess að samþykja að karlkynið sé kynhlutlaust í málfræðinni. Þú veist, ég meni þetta bara eitthvað svona örglega sturlaðasta gaslýsing efver, ég meni ég man eftir að hafa verið látið lesa Íslendingasögur, þú veist, sem úlingur og hérna ég var með svona bara margra ára skömm eftir að hafa aldrei eitthvað geta tengt mig við, þú veist, efnið, ég bara tengd aldrei við sögurnar. Já, ég meni að vera bara með biblíuna, sko, og þú veist sem byrja bara, já, svona. Já, og það, og en ég meni að segja eins og með svona íslenska arfleif, að þú átt að lesa íslendingasögur og þú átt að tengja við þetta og þetta er þín menning og þjóð og allt þetta. Þannig alveg þrjár konur þar. Og, já, einmitt, en við, þú veist, strákar, eins og kennari dætra minna sagði, strákar, þig, þú kannski lesi svolítið hratt í gegn bara, sagði hann Melkorku. Ha. Já, verið ekki að, þú veist. En ég er að segja að skömmin sem þetta að geta ekki tengt við efnið á þessari fórsetu að þetta er útilokandi. Þú veist að bara konur kom ekki fyrir. Þú getur kannski ekki sett fingur á það hvað það er, Nei. En þú finnur það. Já. Já. Og eins náttúrulega með bara trúabröðin. Já. Þú veist. Það eru allt kerfi hönnuð og köllum. Já. En þá erum við nú komin út fyrir tungumáli sem alltaf tæki og það er eiginlega annar þáttur. Já, samt, valla. Já, já. Ekki samt, sko, já. Samt er það líka tungumálið líka valdatæki þar þó að sem ekki fleiri valdatæki í gangi þar líka. En það tengist allt náttúrulega hugmyndafræði og heimspeki og trúabröð og sagan og skólakerfið, þetta náttúrulega allt byggt að tungumálið okkar. Já, þetta, ég segi það, þetta er rosalega áhrif. Allt sem er skrifað. Já. Og enginn veit að fyrsti rithöfundur að kona. Einmitt, skráðar heimildir það. Já. Og við skulum taka það fyrir í einhvernum þætti. Já, veistum að fjallum já. Það. Já. Fjallum við það séð. Fyrsta skáldi sem vísaði í sig í fyrstu personu. Já, kona. Já. Ok. Heyrðu, byrja á Safo eitthvað? Nei, ekki Safo. Hver er það? Ég er bara... Hún vil ekki segja. Já, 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 já. Hún verður þetta spennið. Má verður to be continued. Já, to be continued. Þetta er alveg cliffhanger. Enda alltaf var cliffhanger. Já, og svona ríkalega. Við erum komnar yfir tímamörkin okkar. Ok. Það var frábært að fá okkur í heimsókn og ræða hérna aðeins hvað kallaðir þú þetta, Katrín? Þú kallaðir þetta svo flottu hérna málfræði, feminísk
Já, feminísk málstýring eða bara eða maður minnst eða ég er hrifnar af málfræðilegum kynnisli. Málfræðilegum kynnisli, ég held að það sé líka, bara toppar þetta alltaf. Ég veit ekki, við erum að, ég meina það með feminismi má alveg vera þannig líka, því þetta er náttúrulega, þú veist. Punk. Já. Þetta er punk. Já, þetta er punk. Það þarf meira punk. Herðu, og við verum hér aftur við Sara að vikuleginni og við þökkum ykkur áhörðnina. Sjáum síðar.